Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi di hari ini saya mau vlog lagi video uh, tentang alat tetes telur saya ini di hari ke 18 ya, di hari ke 18. Jadi di sini saya mau lihatkan kawan-kawan ya. Ini adalah alat tetes yang saya buat sendiri. Sini menunjukkan 49 derajat Celcius karena saya buka tutup. Dan di sini 35 posisi ini termostat itu sama hidrostatnya itu di sini ya. Nah, kawan-kawan bisa lihat nih, ini mulai pecah ya, dia mulai mau netas ya kawan-kawan. Nah, ini saya masukinnya beda-beda hari ya. Dan ini sudah mulai mau pecah, dan di sana 33 derajat Celcius ya kawan-kawan. Nih. Oke teman-teman, ini subuh ya. Subuh. Pas orang lagi mau ajan. Entah satu ya teman-teman. Tuh. Nah, yang ini anakan pakoi. Nah, yang sana tuh anakan Pama Silang Bangkok ya, Pama IQ Silang Bangkok. Itu satu ya, mudahan sehat walafiat. Oke teman-teman, dibutuh itu kehangatan ya. Nah, kita tutup. Oke teman-teman, netas ya, netas ya. Alhamdulillah, box tetes kita alhamdulillah meyakinkan ya. Nah, oke teman-teman, nih telurnya yang pecahnya. Ini itu saya kurang tahu karena box kali ini ngeliat yang gini ya, apanya ya, soalnya saya lupa kasih pindah ke mangkok ya. Nanti saya siapin mangkok. Ini ada suara lagi ya teman-teman, tidak tahu yang mana nih. Ini ada suara lagi. Kayaknya yang ini deh, soalnya udah gelempung. Atau mungkin yang ini. Oke teman-teman, kita putar dulu telurnya ya, sambil memastikan yang mana yang ada ayamnya udah berbunyi tadi ya. Biasa kita putar dia berbunyi. Ini saya pisah ya teman-teman. Ini kan ini yang sudah mau siap pecah. Jadi yang udah mau siap pecah saya pisah sebelah sini. Ini kurang hangat ya teman-teman, lampu yang sebelah sini kurang hangat ya. Nih kurang banget hangatnya. Oke, kita pindahkan ya teman-teman ya. Ini yang belah tengah nih udah mau pecah juga ya teman-teman.
Jadi rencana mau saya ganti bola lampu yang sana ya. Oke teman-teman, nah ini ada satu telur yang saya pisah. Kenapa saya pisah? Karena telur akan menetas. Nah, seperti telur yang sebelumnya sudah pecah kan, tadi ayamnya pecah di situ ya. Nah, jadi kali ini kita masukin di baskom ini. Nah, karena kan ini kawatnya lebar besar ya, besar. Nah, itu cukup berbahaya untuk badan ayam yang masih lembut ya. Nah, jadi di sini saya pisah. Nah, mengapa saya pisah? Ada tanda-tandanya. Nah, jadi teman-teman akan mempertanyakan gimana tanda-tandanya ya. Oke. Nah, jadi buat teman-teman yang mau nanyain gimana cara membedakan telur yang mau menetas dengan belum. Nah, yang pertama ada suara dari telur, itu tanda yang pertama. Nah, yang kedua teman-teman bisa lihat di bagian bundaran telur ya. Nah, oke, kita putar ya. Nah, teman-teman bisa lihat nih, contoh ini telur ya, telur yang ini. Oke, nah ini kan lonjong dan ini bundar. Jadi setiap kita teropong malam hari, di bagian sini ada rongga yang bulat ya teman-teman, bentuk bulat kosong ya. Nah, itu tandanya belum menetas. Tapi jika rongga yang kosong tersebut sudah hitam, udah nggak ada lagi rongga, sudah hitam full ya, kita teropong, nah itu tandanya dia sudah masuk ke usia mau menetas ya. Ini saya masukinnya beda-beda hari ya teman-teman, jadi makanya nggak sama-sama pecahnya ya, jadi beda-beda pecahnya. Nah, jadi itu yang mau saya kasih tahu ke teman-teman ya. Jadi peneropongan telur, cara membedakan telur yang udah mau menetas sama belum. Yang pertama ada suara dari dalam telur. Nah, suara tersebut menandakan telur sudah siap menetas. Nah, yang kedua, saat kita teropong semua telur ya di hari 15 sampai 20 hari ya, kita teropong semua telur, kita lihat ya. Nah, jadi mana yang masih berongga dan mana yang sudah full. Nah, yang sudah full artinya sudah mau masuk ke usia telur mau pecah ya. Nah, jadi di sini belum pecah ya teman-teman ya. Ini saya pakai daun sukun yang saya gunting-gunting ya. Saya tahu di sini pakai daun sukun, nah supaya ayam nggak rentan nanti pas pecahnya ya. Nah, yang ini belum pecah semua teman-teman. Nah, nanti kalau sudah mau pecah saya pisah lagi ya.